Manakem nga ubing, nakayanakan a pagsasao. Ubing, iti naglabas a leksyon, sinursuro tayo dagiti pangnagan. At dagiti tiyempo iti panagsurat asaanen anasken nga ulitin pay iti pangnagan ket masandian wenno masukatan daytoy iti sabali a balikas. Awagan tayo daytoy iti panandi. Pronoun daytoy iti Ingles, panghalipmet iti Tagalog. Akem ti panandi asandian wenno sukatan dagiti pangnagan. Itagtan, dakkel tinagdumaan dagiti panandi iti Tagalog ken Ilocano. Kitaen ti ehemplo. Akas makita kadagiti na ilanad nga ehemplo na ibetdak iti nangisit dagiti panandi. Sandiyan wenno sukatan dagitoy dagiti posible anagan ti tao. Tupadlawen makatakder kas maysa a balikas dagiti panandi iti Tagalog. Ngem saan met amin iti Ilocano. Ngarud ubing intayo adalen dagiti panandi a makapagwaywayas ken panandi a saan a makapagwaywayas. Adda dagiti panandi a makapagwaywayas wenno dagiti panandi a makatakder kas maysa a balikas. Ehemplo daytoy ti siak, sika, dakami, dakayo, isuna, ken isuda. Intayo ngarud usaren dagiti panandi a makapagwaywayas. Umuna, siak ket napintas. Ti panandi a makapagwaywayas a nausar ket siak. May kadwa, dakayo ket nagaget. Ti panandi a makapagwaywayas a nausar ket dakayo. May katlo, isuda ket nasingpet. Ti panandi a makapagwaywayas a nausar ket isuda. At damit dagiti panandi asaan a makapagwaywayas wenno dagiti panandi asaan a makatakder kas maysa a balikas. Ehemplo daytoy ti ak, kami, kayo, mo, ko, k, ken, da. Maikabit iti sabali a balikas iti panarita dagitoy a panandi. Itattan ubing itayo ngarud usaren dagiti panandi asaan a makapagwaywayas. Umuna, napintasak. Ti panandi asaan a makapagwaywayas a nausar ket ak. May kadwa, agbasa kayo. Ti nausar a panandi asaan a makapagwaywayas ket kayo. May katlo, naatiw da. Ti panandi asaan a makapagwaywayas a nausar ket da. Laglagi pinubing, akem ti panandi asandian wenno sukatan dagiti pangnagan.